Salom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Renungenta bas wari enda, Rabu 11 Februari 2026, ibuat i bas Heber 12 ayat 3. Ope lenga sioge, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man bandu Tuhan, wari enda lit denga dalan kami jumpa ras Kam. Pengarapen kami Bapa, ope denga kami ngelakoken kerina kegiaten kami sada wari enda, ate kami ipegegehindu salu katandu. Ngerana Kam man kami, kerina kami enggo sikap lako ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus kami reh ngadap dingen ngataken bujur. Amin. Heber 12 ayat 3, bagenda kata Tuhan. Ukurilah uga belinna kiniseran Jesus ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak perdosa nari. E maka, ula kitik ukurndu, dingen ula kam putus asa. Kekelengen i Tuhan, sada penungkunen man banta, guna jadi refleksi, guna mabai kita ngantusi kata Tuhan. E me, uga responta, tupung kita diperhadapkan ku bas persoalen, tantangen, kesuliten i bas tengah-tengah kegeluhenta. Tentu melala responta. Banci saja kita bertahan, tapi erpengarapen i bas litna masalah. Mungkin lit ka kita bertahan tapi dengan perasaan kira-kira terdungi nge kari persoalen e. Atau mungkin lit ka i bas kita berontak ketika kita diperhadapkan ku bas persoalen. Atau mungkin lit ka nge kita perpulungen ni Tuhan, kiam, cebuni ketika lit persoalen bas tengah-tengah kegeluhenta. Heber 12 ayat 3 si jadi renungenta bas wari enda, nuratken maka mbelin kal kiniseran Jesus i bas ia ngalaken. Nah, kita buat contoh ngalaken. Berarti Jesus si sembah kita e la kiam tupung ia iperhadapken ku bas persoalen. Kai persoalenna? Ngalaken kayu persilang, mate i kayu persilang. Jadi adi sioge ayat 2 kitab Heber enda, makana la ia mela mate i kayu persilang, sebab ulih kematinna e, e me kap kemulian. Kundul i bas kemuhen kursi kinirajan Dibata. Jadi perenungen man banta arah teks enda, maka penderitaan, persoalen, kesuliten, e me sada bagin proses lako membentuk, membangun kinitekenta selaku anak-anak Dibata. Banci siandingken enda bagi sekalak anak sekolah ketika dia melewati tahap awal untuk masuk ke tahap selanjutnya, harus ia mengikuti sada ujian. Tentu ketika dia lulus ujian e, maka banci ia naik kelas. Jadi kekelengen ni Tuhan, arah renungenta bas wari enda, lit telu pesan, lit telu poin penting si ipeseh kata Dibata man banta, si pemena e me kap. Erlajar kita arah Tuhan Yesus, maka ialakenna persoalen e, la ia kiam tupung iperhadapken ku bas kematen. Si peduaken, megenggeng i bas litna persoalen, maka ulihna sialoken kemulian. Si peteluken, usihenta e me kap Jesus, janah ia me ulu gegehta lako ngalaken persoalen e. Bagenda me renungenta i bas wari enda. Sehat ras mejuah-juah kita lako ndalani wari-warinta, janah sipindo gegeh man Tuhan, gelah siap kita menghadapi persoalen. Mari ras kita ertoto. KataNdu enggo ibegiken kami, Tuhan, pengarapen kami, megegeh kami i bas ndalani wari-wari kami, janah Kam jadi usihen kami. I bas Yesus Kristus kami reh ngadap dingen ngataken bujur man bandu. Amin.